Parey kouma parol, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "وإن العبد ليتكلم بكلمة لا يبالي فيه." Enn serviter, li dir enn mo, enn mo, enn mo, enn sel mo, بكلمة. Pa mem enn fraz, pa mem enn, non, non, enn mo, enn mo. من رضوان الله. Allah subhanahu wa ta'ala satisfe ek sa mo la. يكتب عليه الرضوان إلى يوم القيامة. Dimoun la inn mor, bann anz kontign ekrir lor so kont, Allah inn satisfe avek twa, Allah inn satisfe avek twa. Ziska zour qiyama, bann la kontign ekrir. Ki linn dir sa dimoun la? Linn fer enn kozri? Ki linn fer enn khoutba? Enn mo inn al sot dan so labous. Li pa mem kone sa mo la inn sot dan so labous. لا يبالي فيه. Li pa mem kone. Me selman sa mo la ki'nn amene, inn amenn satisfaksion Allah. Wi, pou nou, nou pa kone, me Allah kone li, wi, non? Allah kone li. Allah kone li. وإن العبد ليتكلم بكلمة لا يبالي فيه. E enn serviter, li dir enn mo, enn mo, li pa mem pran kont. من سخط الله, depi koler Allah. فيكتب عليه السخط إلى يوم القيامة. Ekrir koler Allah lor li ziska zour qiyama. Li pa mem kone linn dir sa, sa parol la. Sitan Allah inn ankoler kan linn dir sa enn mo la, enn mo la. Ekrir koler Allah lor li ziska zour qiyama. Ki kalite sa enn mo la grav alor? Nou pa kone enn mo ki kapav fer. Dan lot hadis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, e enn serviter kapav dir enn mo, ki sa enn mo la fer li rant dan pli fon lanfer ki ena, lakoz enn mo ki linn dir. Sak parol ki sot dan nou labous, li grav, ser frer. Li grav. Donk, se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam isi ki li pe ansegn nou, dir bann parol pou ki Allah fer nou fer enn aksion ki rapros nou avek Jannah.